Hai semua, betemu baru kita ba channel aku Drew Kitchen Series. Jadi baka biasa, aku deka berkongsi enggau kita nama utai ke disumai aku nyadi menu pilihan ke disumai aku sehari tu iya nya daun empasak digoreng begulai enggau terung pipit. Ok enggau tu mupu aku bye betemu baru kitai ba awak ke bukai.